Wel awe nos ta sumamente contento con huntamente cu Minister Cecilia para aki na e zona di desperdicio cu a wordo habri siman pasa djaluna caminda cu awe nos kier a comparti cu nos comunidad cu mirando e cifranan cu nos tin di djaluna un di juni te cu djadomingo shete di juni nos a alcansa 945 pick-up. Si bo tuma e un siman cu a pasa awor cu ta cerando te cu djadomingo mi ta kere nos lo pasa 2000 pick-up y mi ta kere un felicitacion y un gradicimento di nos lugar na Minister Cecilia cu a pone na momento cu nos a haci apelacion pa su ministerio yuda nos cu e proyecto aki pa medio di ata. Logicamente un gradicimento na ata tambe na Ecotec cu awe nos tin un lugar caminda cu e pueblo di Aruba por bay hiba su desperdicio gratuitamente. Por fin Aruba a yega e momento caminda cu no tin mester mas pa bo acumula e sushi rond di cas of cu tin cu bay paga pa hiba bo sushi. Na e momentonan aki nos tin un sitio caminda cu bo por trecele net despues di Ecotec akinanan na Barcadera tin tur e containernan para akinan e sushi ta wordo separa y cada un pick-up cu yega aki ta gratuitamente nan por deposita e sushi kinanan. E ta algo sumamente importante, nos a constata cu di dia cu a cera dump a pone un presion hopi grandi ariba e sociedad rond di nos isla. Nos a mir'é den barionan, nos a mir'é na e kasnan, kaminda ku famianan no tin sufisiente entrada pa por bai paga pa deshasí di nan desperdisio. Awe nos tin un lugá i esaki ta e promé. E idea ta ku nos lo bai den mas zona di Aruba pa buska un área kaminda ku un tiki alehá for di e siudadania, kaminda ku tòg bo por perkurá pa un forma organisá. Tin un zona di desperdicio den e otro barionan. Nos ta sumamente contento cu awe nos por raporta na tur nos conciudadanonan. Nos ta habri akinanan di djaluna pa djadomingo di shete ora di mainta pa tres ora di atardi. E weekend aki haci uso di e oportunidad meimei di e futbol yega aki banda pa deposita e sushi pa nos tene Aruba limpi y pa hunto nos construi e pais dushi cu nos tur ta desea y awe sumamente orguyoso di por haci e anuncio aki cu probablemente pa djadomingo nos a pasa 2000 2000 pick-up vehiculo laga mi pone asina y e cantidad di sushi cu a wordo recolecta ta 165.680 kilo te cu dia 7 di juni. Nos ta papiando di toneladanan di sushi cu a wordo colecta. Sushi cu probablemente lo a termina hopi bes den cura di un cas, banda di un cas, den un scol, den un bario. Awe por fin nos ciudadanonan ta haña oportunidad pa gratuitamente trece manera cu nos a permiti y gracias na e dinamico esfuerzo di nos Minister di Turismo Wendel Cumiamas. Danki. Danki na Mempress. Danki. Nou, felicitari na comunidad di Aruba, felicitari na nos Prome Minister Mike Eman. Pa nos ta un satisfaccion pa por ta para akinan awe tardi pa informa, pero tambe pa comunica na nos comunidad cu e zona di desperdicio akinan na Barcadera no solamente ta habri, pero esaki ta un facilidad, esaki ta un servicio cu gratuitamente ta wordo haci disponibel na nos comunidad pa nan por deshaci di nan desperdicio. Hopi trempan den nos gobernacion nos a identifica kico ta e retonan cu ta haci of cu ta influencia calidad di bida di nos hendenan. Sobra Gabinete avp Futuro a indica for di hopi trempan caba den nos gobernacion cu nos kier bay enfoca ariba eleva experiencia di bida di nos hendenan, enfoca riba calidad di bida di nos hendenan. Un di e aspectonan cu a resalta ta cu algo cu ta influencia calidad di bida di nos hendenan ta ora cu e desperdicio ta acumula alrededor di nan cas, riba den espacio publiconan. Nos ta mira hopi domnan ilegal cu a nace pa motibo cu no tabata tin un espacio, cu no tabata tin un servicio publico unda cu nan por bini y deshaci di nan desperdicio. Nos Prome Minister Mike Eman. A kuminsá kana den e barionan, a kuminsá skucha nos hendenan, a kuminsá konektá ku nos hendenan i nos komunidat a manda un mensahe i a duna nos un tarea prinsipal ku nos tin ku bai atendé ku e reto di desperdisio den nos komunidat. Nos Prome Minister a inisiá ku vários inisiativanan di baki den bario unda tur djasabra den un bario tabata tin presensia di bakinan di sushi unda ku komunidat por a akudí pa deshasí di esakinan. Nos Prome Minister a bini serka nos den Ministerat i a siñalá e reto grandi aki ku Aruba pa motibu bou di gobernashon anterior un manera iresponsabel a sera dom i no a brinda alternativa na nos komunidat, na nos hendenan i nos tin ku realisá ku Aruba ta nos produkto turístiko, Aruba ta un kas komun pa nos pero tambe pa nos bishitantenan i nos tin un responsabilidat kompartí pa mantené esaki limpi i agradabel. Nos Prome Minister Mike Eman a bini ku un inisiativa pa nos bai hasi esaki struktural i den kada bario. Esei ta ambishon di nos Prome Minister pa tin fasilidat asina aki serka di nos komunidat pasobra nos a bin pa solushoná problemanan di nos hendenan. P'esei nos a wòrdu eligí i p'esei nos ta pará akinan tambe awe. I ora ku Prome Minister Mike Eman a aserká nos, mas ku klaro for di ángulo di turismo nos a bisa ku fondonan di turismo mester wòrdu invertí bèk den solushoná problemanan ku nos komunidat ta enfrentá diariamente, mester por proveé un mihó kalidat di bida pa nos hendenan i nos a disidí pa nos por traha huntu ariba e inisiativa aki pa nos por logra realisá e inisiativa bunita aki di nos Prome Minister Mike Eman ku a kuminsá na bakinan den bario tur djasabra i awor aki nos tin un lugá na Barcadera permanentemente nos ta mira e akohida, nos ta mira kuantu tonelada di sushi a bini akinan pa wòrdu prosesá. Si nos hasi kálkulo ta mas o ménos 140 pikòp pa dia, alrededor di 140, 150 pikòp pa dia di sushi ta bini akinan na Barcadera pa por wòrdu deshasí di e desperdisio. Esaki ya kaba ta indiká bo e nesesidat grandi ku tin den nos komunidat i di nos banda tambe. Un inisiativa públiko-privá, gradisiendo tambe Outoridat di Turismo, señora Ronelda Cruz, pa su koperashon den esaki, unda ku nos ta wak kon nos ta kanalisando fondonan di turismo pa finansiá inisiativanan ku ta trese alivio pa nos hendenan, ku ta solushoná problema di nos hendenan, i nos tambe ta kontento pa ku e inisiativa aki i mirando e akohida ku e tin den nos komunidat tambe, i mas ku klaro tambe gradisiendo nos Prome Minister pa e bunita inisiativa aki i sigur E ambishon no ta kaba kinan, manera nos Prome Minister a indiká, e ambishon ta pa sigui amplia e servisio públiko aki pasobra nos ta konsiderá tin un espasio unda ku nos komunidat por deshasí di nan desperdisio, ta kasi un derecho básiko i ta kasi un servisio ku un gobièrnu responsabel mester por ofresé pa nos pa su komunidat. I manera nos Prome Minister a indiká, nos lo bai sigui koperá i traha huntu pa nos por tin den kada bario mas serka di nos hendenan. Ya caba Prome Minister tin un plan pa con nos bay realisa esaki. Nos ta percura pa e fondonan, nos ta haci compromiso ey Prome Minister pa nos por sigui organisa e tipo di facilidadnan aki mas cerca den nos barionan y nos sumamente contento y satisfecho cu nos ta wak esaki ta un exito mas y un logro mas y sigur comunidad di Aruba tin a experiencia alivio na e momentonan aki y hunto manera nos a bisa un Aruba Dushi pa biba, ta un Aruba dushi pa bishita. Esaki ta pa nos turismo tambe importante ku nos ta mantene nos produkto limpi, nos ta mantene agradabel, nos espasio públikonan limpi i agradabel. Tin vários dùmnan ilegal ku a nase, esaki tambe mester bai atendé ku nan, pero awor aki esaki no mester ta e kaso mas. Komo siudadanonan, komo siudadanonan responsabel ku ta stima Aruba, bo tin un fasilidat pa bo bin deshasí di bo desperdisio na e momentonan aki. E proyekto aki nos Prome Minister Mike Eman no ke solamente brinda un espasio pa bo bin deshasí di bo desperdisio gratuitamente, pero tambe konhuntamente nos ke bai enfoká den kambia lokual ku ta e kultura, e pensamentu, e kondukta ku nos no por deshasí di nos desperdisio mas den áreanan protegí, den espasionan públiko, pero bo tin un fasilidat bini i deshasí di dje akinan di bo bòlki green, bo metal waste, desperdisionan di kas. Esaki ta un bunita inisiativa i sigur nos komunidat ta satisfecho ku esaki. esaki un biaha mas. Pabien, Prome Minister, pabien, comunidad di Aruba, y nos ta sumamente contento. Y nos ta invita tur hende fin di siman aki, ta bay ta habri, diasabra, diadomingo, yega, asina nos por no unicamente deshaci di e sushinan cu nos ta creando actualmente, pero por ta sushinan cu acumula tambe durante e tempo cu no tin un lugar liber. Kiermen pueblo di Aruba invita pa yega. Esey ta mantene si diasabra cu diadomingo habri? Si, tur diasabra, tur diadomingo, di 7 or pa 3 or di atardi. Y e intencion ta pa expande y esey lo ta mas pronto posibel? Si, nos ta buscando e sitio, no ta facil pa haya un sitio caminda cu tin suficiente espacio, pero tampoco no ta asina cerca di area residencial, pasobra ta hopi container ta hala, truck nan ta hala, y esey por crea toch tambe pa un area residencial un cierto bisa presencia demasiado di truck nan pisa. Nos ta buscando e area, ne? Di un isla chikito, no ta facil, pero nos ta riba. Tin un horario si? E horario ta pa aki no? Si, di 7 or di mainta te cu 3 or di atardi, tur dia. Prome Minister, tin algun restriccion di kico no por trece aki of aki nan tur por? E sushi e un normal di cas, cu bo ta normal hinca den bakinan di Ecotech of Selimar, eseynan preferiblemente no, eseynan ta sushi muha, pero tur e otro resto nan, sofa, cosnan di palo, cosnan bloki, mata, tur por trece aki nan. Tin algun control pa esey no sucede? Si, na porta nan tin control, si, si tin control, si.